Alhamdulillah untuk si cantik ini dia kalau dimandikan atau dikeringkan seperti ini tuh dia tenang, memang jenisnya jenis jinak ya. Alhamdulillah bisa pulang sendiri setelah berpetualangan, kita tidak tahu mungkin keluarnya pas malam kami tidur ya. Dia pandai untuk keluar dari kandangnya itu bisa buka pintu, bisa blotos gitu dia. Kalau keluar itu loncat-loncat cari dedaunan kayak gitu, nanti bisa balik lagi kalau disuruh pulang. Nah kalau yang untuk pagi ini tuh tiba-tiba kita nggak tahu. Ini alhamdulillah bisa balik sendiri, kotor tapi keadaannya kotor. Alhamdulillah bisa pulang sendiri, bersyukur alhamdulillah masih rezekinya kami ya. Ya kan ini tenang aja. Kalau dimandikan atau dikeringkan seperti ini tenang aja, nggak kayak jelita. Jelita kalau dimandikan, ya. Jelita kalau dimandikan, polahnya petingkah sekali dia.